lebih bagus sebenarnya oh. mas bersih ini pakai anu mas permukaan ini digosok pakai alkohol mas. Oh, iya. Yeah. Oh orang yang lunyu orang yang licinnya enggak ada asap jadi pambel itu enggak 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 selip enggak anu, ya. licin enggak yeah, selip <tuh> tapi selain kalau kita nggak pakai alkohol pakai karbo cleaner bisa ya karbo cleaner itu kan juga buat apa membersih ya masang perumahan roller ya yang bocor mana yang bocor tadi sudah kita bersihkan ya Sudah sudah, sudah kita bersihkan saat pemasangan jangan lupa dikasih grease ini grease khusus CPT ya Oh khusus ya. Nah, gris, khusus yang memang krisnya tahan panas. Tahan panas, bukan yang biasa beda lagi. Ya khusus, khusus. Di sini susunannya di belakang ada ring ya? Oh ya ring dulu. Ada ring baru perumahan rollernya berikut sudah tutupnya sudah dipasang oh. rollernya sudah ada di dalam. Oh sudah di dalam. Kita pasang ya. seperti ini, baru kita pasang bosingnya. Iya. Ah, Oke, okay. mantap nih. Ya. Itu bocor lewat situ kan tadi ya. Mas. Tadi lewat situ. Bocornya. Yang lama itu membersihkannya. Ya, membersihkannya yang lama. Yang lama itu kalau masangnya bentar. Bentar. Nah, ini keluhannya tadi kan katanya selip, oh. Selip. Suara apa? bisa terjadi suara pambulnya selip katanya ternyata oh. tadi kan bocor oli di dalamnya jadi licin licin pambulnya licin ini sudah jadi kita selip, bersihkan selip itu ya. Ya. nah hmm. kita pasang kembali jadi dicuci ya mas ya dicelok ya ampas mas ya itu dicuci pakai air sabun tadi ya pambulnya pakai air sabun pambul ya pambul sabun okay. pambel aja Pumbel. kan kayak kena oli tadi mungkin ya. Yeah ini kita kikis sedikit pakai amplas ya ini bagian apa ya amplas ganja biasanya amplas ganja tuh kalau di, apa lama kelamaan tuh kan biasanya nah seperti ini kayak keras ya jadi kita kikis sedikit permukaannya biar agak kasar ya ya biar nanti mangkpel ke mangkoknya nggak terjadi selip lebih Banyak kan kayak keras kan kalau nah, kita ampas kan nanti permukaannya jadi agak sedikit kasar dan bersih ya. ada fungsinya gitu. ada tujuan ada tujuan nah itu. Hmm. baru kita masang mangkoknya juga sudah dibersihkan hmm. semuanya serba dibersihkan dulu, hmm. dulu karena ruang sepeti ini emang tidak boleh sampai apa ya ada oli ya terutama. Gak boleh ya. Karena yang dihindari itu nanti slip. Slip. Ya slip. Anunya ya mas. Ini ya. panbelnya ya. Pumbelnya nanti slip. Oke okay, baut yang belakang kita pasang. Okay. Ini kita pemasangannya agak praktis ya pakai impact ya. Impact ya. Memang kita tidak pakai standarisasi, pakai torsi pabrik ya, hmm. karena impactnya nggak enggak ada torsinya. <laughs> ada, ada, kalau punya pabrik pasti ada torsinya, ada ya iya. Oke, udah kita pasang tutup ini ya, ambilnya ada di tengah. Baru kita pasang ring ini, hmm. ada pengukurannya ya. Nah, baru pasang ring ini, baru kita pasang mur ya. Ada tiga tingkatan. Pesan, nah, ya, nah, harus kita kencangkan pakai impact kira-kira saja ya karena nggak pakai torsi. Nah cukup. Jadi harus diketahui ya fungsi terhadap ini sendiri hmm, oke, oke, oke. untuk memberitahu kalau terjadi kebocoran maka dia akan terjadi tumpukan oli di dalam sini. Oh, itu tandanya. Iya itu Harus diwaspadai artinya sudah terjadi wow. kebocoran di dalam wow. ruang SPT. Tak itu dari sil bandulnya itu sendiri atau dari sil as gardan? itu informasinya lewat itu ya? Iya. Kayak tadi katanya kan ada rembesan kan? Yeah. ternyata benar. Jadi kalau andai kata sebagian ada yang tidak terpasang ini, Jumlah. kalau ada kalau ada terjadi kebocoran jangan disumpel. Jangan disumpel malah disumbat ya. Itu kan bukan penyumbat itu ya. Bukan. Buat pemberitahu kalau terjadi kebocoran. Kadang ada yang disumbat orang, Mas. disumpel Mas. Aduh. Akhirnya apa? Nanti olinya malah ngumpul di dalam semua malah nggak tahu orangnya kalau ngumpul semua di dalam malah yang ada motornya nggak mau jalan selip ya? selip bukan takang selip ya selip anunya ya ambilnya namanya karet kan ya, ya. Licin, ya ya packingnya juga harus dipasang fungsinya juga buat sebagai penyekat, penyekat ya. pencegah bocor agar air tidak masuk ke dalam ruang CPT. Yep. Wow. Oke, okay, kita pasang. Kalau sudah pas, pluk. Wah, senang aku dengar suaranya tuh. Okay. kita pasang bautnya Ini kebetulan bautnya panjangnya sama semua. Sama semua ya. nanti perhatikan. Ya. Jadi perhatikan kalau kita melakukan bongkar, biasakan kita meneliti panjang pendeknya baut. Takutnya nanti yang pendek, ya apa? Yang panjang kepasangnya pendek. Kadang ada yang dipaksa mas. Yang sering ku alami di biasanya di motor pit. Dipaksa ya. Dipaksa akhirnya jebol ke mesin. Biasanya jenis Mio M3 itu jebol dalam mesin akhirnya olinya yang dalam mesin terembus terus, terembus keluar. Waduh, fatal ya. Ya, padahal gara-gara terbeli beli. Oh, Alhamdulillah, kali ini asli semua ya, panjang. Lama.

per keperluan perluan hmm. enak ya pakai impactnya enak ya Kelihatan mekaniknya malas. <Garuh> Oke, okay, kita harus pas. Sudah selesai. Ini Apa itu kawat. Kawat karena apa ya posisinya ini sangat mengganggu kalau nggak digantung seperti itu. Ya. Nah dia apa ya repot repot kawat dikasih kawat ini selesai ya diturunkan ke posisi semula kalau nggak digantungi kawan masa disuruh orang megang ini sampai selesai kita lama Iya, lama ya saya karet ya oke kita coba ya itu nanti kita kasih cairan tuples dua bulan dua lagi Ya. Ini 12, ini 12. Oke, terima kasih mas. Oke. Okay. Kita tinggal tes apa? Tes jalan naik ya. Nice.